yimano motoma me na me yimano na na watwe etwa mi de mi mom na metoma amo e na moyiyi mano na me hwensem bisa na eba bebre na kamea yese ye nuano mema no anase ye kunu no mu no bebre na enya ohaw anase bebre na ewo ohaw na ohaw no mi hwehwemu amaye ene mia nkasa me research nkakra me koye ye no na chese we se ene me gina so na me fa sa topic yi na ye dwendwene ho na ye bobo hu na ye hu ne ekofa saa ne ma no nyina ede eba ainti no ofa edi kan no ene ye be ma wo health tip no na sisi a ne ye wie ye be kɔ yen ofa etoso mienu na ye de yen topic for the day na nkasa atudwa na doctor ewo fie ha sei na ye ne no atwetwe nkomo ewo aphrodisiac use because questions na beba ye no say utie ya na wo follow ya ana wo obi a wo tight Ahenkan a wo be hu say questions na ba bebre no emema no bebre na fra na sese ya me come yere ho pe na sese ya obi kra de wo se o me kra de meyi ne kra nsori kra obi kra nso se meyi no ya na eye ketwa obi kra nso se meyi na ye kese dodo na ntisa just questions na ba ye no na kamea koye say sa enuro ya ye fefa no eno na fa sa ohawi ba beto ye nuano mema ne ye kunu no so eno nti ene me de sa topic aphrodisiac use the use of aphrodisiac and aphrodisiac na nkasa kra ne mpo no den obi wo ha wate aphrodisiac kra nso onima de kro eno nti na aphrodisiac no den and aphrodisiac no ofa den sunsanso anansenkyere ne ben ne den di bra wafa sa aphrodisiac ebi and afi nso no ye won sunsanso boni bi aphrodisiac bebrebe efa echi no ebetimi di ababeto wo nipadua so we no ye complication bi ana na chese long term effects ade ebetimi akofo how kese abeto so a untimi enye wo ho hwe bibi sa nso ewo ho ana eno na ene ye ba betwetwe ho enkomo na me koso aka ye tie for say ye streaming live on Facebook or search for Ahenkan 93.3 FM no capital letters oba ebeba beda ofefefe obehun say radio nest Awurabena metimakonya so fefefe ema me guest nso ete ho a ye pensen semi na tie na nso fa comment ekogu ho me say mre no meko studio B na makwa akoma doctor akwaba Dr. Usu ansa me ma wakwaba. Yes madam ya ena ansa na no emi se ma introduce you doctor eni ni bedi djuma ni dia ni Dr. Owusu ansa ono na oye kofar by Tasli Health Consult ono de fa nronro ho se wo how bibi da wo so ono nso ne de no a wo hwehwehwehwe ni nyina obema wadura bibia ebeye kama eno nti no doctor me ma wakwa babiem ya ena homa me da wase se me to nsa frɛ wo no waba abeka me nsa na bibia aye kama and then topic for the day you say aphrodisiac use na doctor before I beko bibia so you can aphrodisiac ne kra aphrodisiac no den yo me da sinedi kan ya chietie fro nyina na yefa enchia kese nso ma yen ankasa ye director di Ahenkan afi manager nso ya chie obi a djuma fro no me djuma ha nyina yakupon hire obi a amen wa wonso mami nese yakupon hire bebre amen sani awodwen atiefuo ho onum se ansana me bakra no nya ofre ni bia ono so akwasa atebie no 28 years ese kura de ehu first nanka o manyi na nanka wasa atebie no but ese de mabu ni nyina akwasa atebie no ye di kan ye kasa sa brofo a obudin aphrodisiac ya na me pese me brofo din because ye twi no ye program ye twi Matthias na wakasa asimfo a obodi aphrodisiac na ho ye beka enuro bi anase enuane ehu nuro bi drugs anase product bi ya na nkrofo taifa se ne be ya ebetimi ama wompamu gro ana wompaso anigedie awie peye okay enti brofo kasa no mka kan say boost sexual drugs. Okay. And I say sexual immune booster drug. Okay. So what you say? Yes, aphrodisiac ne juma nyina kokoshe empaso agodi nko a.
okay ye fa sa aduru se na bia be oba lai da bi na mu ye fa se na bia bitimi ni oba no edi nhia mu yie e wo mpam yie okay yo me da se na doctor yen hwe ni se yo enka sa aphrodisiac ya na se enuro ya ye fa ema yetimi didi mpaso agudie yie yi enka emabunu ne sese efa ana se empanifo ne nkesese efa yo ni edi kan enka ensese mabun fa yenti atisa ne se hwe abofra ketekete kura wawo no wa hye no so obe 6 months obe sora no pa be se be ma sore no kre na sa uhwe ni ya be ma no sore be se ni be ma no ho hyehyehye na se moja na mu etinu nanka emofra mpo ebe hu se naturally so be ma sore eti unyi no na nka ensore papa na se sore yie but ene no akwati se emabu no e de jiwani ma yemfa saade we nshi adwem emema dodo na de ahye mo adwum se oba eba ne ho na one na yi a na se walusu ana wabɔ ne ho abro nti sa na te de se oyere ne ho se oba de na agro be so ani oba fa ne yie aha nanso se na onyankopɔn yie saade enye dodo a obeye oba na ma oba ni je dabi na emumuno style mpo e counto odo ochina ayo muntie odon taban obe hu style ahoro e count ni bi so style ahoro no e count ena okoya obe fa so abeye no so ashase ye no so count nti no se ene na ene aha mabu no so ka first de na nka nkokorawa ana so omo ni afi ene taye sa ada fa se no na se ehwemu a enye se bebu no ebefa yo mate enu nti bebu no akoto sa aphrodisiac na wafei e de ensankyerene bi saa na ohu bra wafa aphrodisiac yo enka ni papa mu no se ni esa nkomu hu na nka e papa e wo mu no ene se one esa nka e boost the sexual drive obabu no so what you say now so obabu no owa ho den deda we be se ojirane na so deda nti den ti na esa okofa sa nuru no ne ka ho bi onso no say na nka e support immune system so what you say especially bra person one obada enti no o fa se den wo bra wo obabu no immune system is strong deda strong enti na wa on say onama kwa ni nyina bibia jinane na so kuma no na dwuma no se be bo moja amawo no wanya hoɔden dodo ne oba ahia no kure ni sa wo no oba ahia se ne akoma no ye adwuma no eye adwuma extra kuma na ye kra do so be ye adwuma no enti na den enti na huhia se wo san kofa sa nuru no hwe eye na meta de ka emono eye hweso wo se so spark ka mo na wo se ni engine no esisu o so wan hwa wo ti se ka na ya spark na se ka na ye dada o spark ya tuti to so ntino se oba be ma e kwa no ho a be ma no ya branti a ensan ka engine no ohun po ensan ka wote na so onyim bebra ohun a wote tue so na kire se enka mabum pe mu no enka nsesa enka mema enya sa hawo no so what you say ne to so me ensanti enka mema na mabu ene wo fa no se na be ya ebe promote homosexual drive and so ka mo manyi mo mane fi de san ko nya sa de na wo bi a wo ye obabu pendo do say na wo pe na wunyan so what you say you know ayo how ne to so 90 our time fan so say improve one sexual weakness me be do hon mo ya kwadworo wo mpam so what you say my man hwe so ba ko ebri bi madamfo ba ko kofa asa aduro ni bi na kofa ye no ena oba no so anone ne ho no ensenjuro ni mo grofo yi bi oba jeri say ofa aduro ni bi ye do time oba shas yakokwa so no ena ne boss friend no we na nye obi akeke ne friend no enye ko weka wo ne boss direct ankasa enti sanka he agodi Ahenkan friend no enti oba ro be kwa no nko eso ko enti be ma no hwa de no be ye say open ho asem odi ti be hwedan so ntino se ne be ya obetimi improve sexual weakness ntino of us no ne to so num no enka support obi a oyare uso obi yare a ne immune system no titiri wo mpam ne kofom man bitema onya stroke no ka kire be say doctor me ti bi ne me yire nhia ma hu say 2 years nie ma staff me yire na yire ne te ho ana mka chen say memo aduro bi
Say aduru na nduma no na enye aduru ebe mma watimi ne oba na da bi na mu na me ma na aduru ebe mma ne kuma no etimi abomo jane yie etino sania obetimi ne be oba na den ahia etimi ko ya mpa ma na aduru ebe mma ne kuma na boyie so asaprai moja dodo ani padua ne hia no nukure ne ko ya no akanfo ye so what you say etino enye se ebe fa nura ne oba ne be da keke so what you say ne nwunu yen hwe se ebe mma yen kuma no etime ye na adwuma yie ne toso ensia aye no so ene say aya na ema so ta fa bi ema so fa busy abu sa hey omo no mo fa ye omo den a friend feelings sa maninya feelings okay na no na ya tell gu nsam soft drinks coke fanta ana say soft drink bia udi gum na admo ba na so ti ase aha first of time friend of Spanish flow today okay but wo ho ma hu bi pen enye se ma hu po ma ton bi pen okay so na eno no ma so fa se na be ye be bo won e ma so menopause yare nti ma ne kon no be ma ano so betimi nya sa nti we no titiri nti de ma bu no taifa yo enti ya hwe reason nti o mo fa no ne ebisa se menka ne se signs and symptoms wa fa edro na wie eden na wo hu se ne naturally no be ma ohu oba na ne kon do na se bi ne be ma ne be peja nanso wa fa edro no ebe ma na peja abro so ana se den na ebe ye ne etene se symptoms ana so bi fa sa ndro na ya ne nsunsuanso eta nya wo mudie ye di kai severe headache okay obuti pa o wa fa na ode koye adwuma obuti pa o sa se ehia adwuma okay eti se de wa fa tramol ana tramadol se wo de koye adwuma no wa fa nya sa adwuma na oti be pa o na e basa so a wo de problem to kidney no any liver no so ade so be da so okay eti bribia no say basa so e ma uti pa o because kidney no so pia de so nyina kogu adwen no so brain no so enu ti na ma uti pa o nti e be ma uti pa o severely eje wo de ye adwuma e se wo de ye ne ka wo bi so aha e taiba mu so ye angina pectoris ene say ne kuma benkum no e be wo se na panie e wo no ne kuma benkum no e be ka wo no se na panie e na e wo ne kuma ana say e wo no na eno na ye na ba periodically wo ma na ba baako okay benkum na wo ma be ka wo baako pe eno ye symptoms of hypertension nto bi of asa aduro no nsunsuanso bɔ ne na ebi no e bɔ no kokose o ye nya hypertension because moja na nipadua ni hia no e bro ni a ehwehwe so because of aduro na de boost no de support no na ka obi onso ye body pains se basa no doctor ni nyina ne ye bra wa fa do na wo de be ye adwuma e na sa de nyina de e na still a wo fa o de bi so wa fa utimi nya adwuma da bi na wo pese o de ye adwuma so what you say you know ehu severe ankasa na ne etene say sa body pains na onya no ye ne say koyo because ne be ma sorry okay o be ma sorry na ma fa nya adwuma say o de ya he no kure ni padua de bre ehome se ne akuma bɔ sa na be ma wo so okuma no bo kim sa so na so study o be ma na no so ye den ehome what you say e pija di trading chat to say ketro bo di trimpo no na che say yade a ehu ankasa enti enye nsunsuanso ketwa yo etiefo adwumadi amasogu so amutie eya Ahenkan apomuden mre adwumadi wa Ahenkan 93.3 FM so yen WhatsApp any SMS line no ye 0594841044 topic aye discussi eya aphrodisiac ni use ne signs and symptoms effects anasen susanso boni a wunya free aphrodisiac use emu yesan wo complications so ye beka ho asem enu nti no se wo wa fa bi da de na ye wo betimi asende wo contribution adwenkyere bi wo ho afutuo bi wa nso pese wutu nso betimi edo contribution aba fi se youth no abuse dodo omo abuse dodo doctor mesan aba wo biem na effect no susanso boni no wabobo bi so bebre mesere se obebubo bi aka ho na youth na o tie yen no enhu se sanru no e wo so mo put stop to it yo ne ka ho bi so sleeplessness ontimi na dino tibi na se wantimi anya dwuma se ne akoma pa na se nipadua ne pa so edro na afa no ofa dosage bi ana se quantum bi na sa quantum no e na wo de kwako boost sa immune system no at that particular period of time no it is that period no wantimi anya afa anya dwuma se wo de no a e free bi sleeplessness ontimi na
so ba no ye say e bia no ba no sa bre no wabre they said they will kan yin ni boss afre say wo bebre etubom say emma ontimi nna because the more akoma and aso bema ehome pa na aso regina so no wo ye dan ontimi nna na ubutu enye ye oda nchemu enye ye oda ya enye ye etini aka ne say ohawo na de bebre ni padua etubetumi atena ho bi etumi atena ho a de ache isan say di padua na enya adwuma ese say ye den eye anye ni eka obi onsunsun so ni bi nso ne say otumi nya bibi ti say brain tumor and say brain damage. Yes, no ne be complications no. So even the hona no hwe onya brain damage na mfa ne say odwen meden o minimum ba bia no so far say dro ni bi feelings ya make yin o fine na be man na de man no sport ansa no mu kofie and according to instruction we say dro no ho no e say buru 15 minutes na e say o chance so de yadwuma it o fire no ana be man no one no etu car o mu kofie and o see say okopa drink okwa no supermarket o do na lie ho na so twen kakra unim say obaye no na oba ne de ahu ye di yi crotch no u kaka ni ye di si u just later ni crotch ni ye di yi no na oba ne de ne ho na se asisa de no so oni edge na kosura na wo ni wo ye no oni crotch no da ode crotch ne hihye ne ho serious so ehu etini se be man so far wetimi nya susan so hwe be bu won ma wetimi nya susan so na ma fe to na kasa ye betimi aka ne say depression so what you say oyenya adwimu yare asan ehu pa enti doctor he see ehu ya ye ken me ya brantie mesi so nka aphrodisiac me fa bi nanso sisi a metie ncheche me pese me jai sisi anso me be ma no nso mafa ma edrum pempenso bi a ma amfa me ntimi dan na wonye ne di kan esa ope uze wafa nuro na mo be addicted ise ni moja na age nti ni moja na age nti so wanya bi a ontimi enya dwuma eso ye nti ne di kan ese se onya obi a have doctor bi a wa ben kakra no boa ne di kan so what you say ne toso bi onso no ese se onya aduru a ebema ne koma no arteries no a moja na mu no so ahu your veins and your arteries veins in the ya na so main pipe and any veins no by arteries ni enketenkete bebre say na be ya arteries na moja famu no because wo hwe ye be man mu a wonu say intini bi wo no ma moja famu no e bi kase ti say utini wi a by pipe mu 20 esusa basa no nyankopon ye no titiru e ba wo be man na no ho no aha etino so otimi nya aduru ebe ma saa intini no mu abiebie na se du time opese ono oba ahia a obenya na ho ode pepepe okay aha afi ade ba ko betimi so abo na say so odipa ko di fruit and vegetables 80% enti se wudi ebi afufuo ne nkwan ne nam nsabuo ba ko a so otimi di fruit and vegetables no ne nsabuo 9 okay enya se boketo a oh yes wabeda ne aponche by force say ya wo hwe ye man mu ha ye fruit and vegetables ye ntampe de ne de nkenkwa ata ze akofo ha ma hu sara de ne tie ntinezi ba be restrict no awo sa ne ma no e na bio nso ade ba ko ye so ye nso ebetimi aboa no ene say say ohwe say anyi ye kura no milk chicken ta kana kitchen ye nam kokonam afi meat and sausage kusuya it's so restricted no okay omo mutanya sa hawo no a edu ba bi omu hia sa aphrodisiac nuro no and say ota di protein excessively so what I say every be excessive consumption of protein sa nnuane na ma protein ye ni dodo o hwe bible mu po nyankopon fa protein manipa titru animal protein no bible nipa chance say odi nsuo se asase nyina wie na nnuaba nyina asa no ansa no ma kwan se ye ni protein and I say moa etinu sa nniema nnuane a protein wom ti say abo efi abo mu no be ma so otwe ne ho firi ho so what I say se na be ya bribia no ni ntiri ne be ye adwuma moja bitimi afam yi ne ka wo bi nso ene say say careful wo titiru okwan a ye fa so edi even tosu ntosi ya fresh tomato ensisi edi buru mi no okay obi o sa ate bier mo no ensisi o man to uze to bia ye kwa bia friend pepper soup sa nkwan no wi ya wo say
ayi bi akeka kasreva no ho okay so sa na kai kasreva no srade o cholesterol cholesterol and a won't toast in cholesterol toast contain a lot of cholesterol okay no you tufu say ya na nkrofo nya hwe titiru ewo excessive tomato die so what you say afei ne kan bi onso no say obi o sa ate bier mu no ese se ohwe ne nsa ana ne drink onum yie carbonated drinks in yama safo no because carbonated drinks ese bia betu so beje enya papa say ye coke say ye fanta say ye sprite say ye wine enya masafo no so what you say ese so munum fruit juice raw one mango juice wa betimi aye wade betimi twetwa mango no wadi akutuo ewo mu a betimi adibi sa hwede ba wi bi na num so no yie so what you say eti no omo yesa ne ma na eboa won ne bi kan obi onso ye on function ho say on fa nuro ne tare sa ha ba obi wo no ma ono ankasa ye self prescriber ono ankasa tro droma na hododo say no tu no hu say dro be bo nto kotoy okay na te say obi wo no ma on person no ankasa sad ho yare na so tro no ho aduro ya me ko draft store because there be painkiller there be ya nya hwe e wo sane ye fa drugs ana say painkiller you too crofo no for say wonya hwe wo saafo no ho so wotimi twu won ho free sa ne mai hu a e beboa afei ne kan obi no see sufficient time to sleep and rest ese so da yie da bi so wo fa aduro na ma wonna so eje wa ye adwuma ye se wo ye na adwuma no so wo ye so wonna but ese wo da yie na mani padua no rest se di padua no rest yie na oda yie a no kure ni e beboa afei ne kan ho bi nso a ya ne tatu fu so say exercises so ese say e to bi e wusu ni padua no kakra so what you say every bia no ye wusu ni padua no ye mpe ade bi e be ma yetimi aye exercise especially moderation ye mfa mere nhihye nto ho okay de bia wona antifiri ar mo kwete se bia ahenkan ha e kwete se asene kuromu a e to bi e se woto aso ko bata bi so what you say e wo mu ato aso ko man so so ha afei de kan obi oso ye nsuo nom dodo excessive water danam ene na me ka chiru bi se me sorry first 10 minutes I'm sorry me nom so such a thing keto aro 5 okay so what you say me sha say fi 2 edu we bi na se me to so ko 3 edu we me to so ko 4 she say me nom 5 nti no sa no wa hwe yi o so ma me kra me nko because I say me twen na nsuo na e wo mu me san ju so ju so ni na ide na me ko toilet no nso gu na flash system no afei ne kan obi nso etwato e detoxification obi a wafa sa no e se detoxify no ya se atwe sa nuro no chemicals ni nyina free ni one twen free ni mu a still obe ko so addicted okay because e du ba bia sa how no e be say the kidney no no etiefo we de masumu a o emebunu youth aba emrante wa 35 years 30 years less than 35 years ho ni nyina no enye se aphrodisiac befa Doctor Achrechi Bibi me koso aka we say yen WhatsApp any SMS line here 0594 841044 wo how be wo adwen kire bi onso betimi de wasem bisa afa ho e de amayen ye stream live on so e wo Facebook Ahenkan 93.3 FM ne capital letters wo ba ye wo ho ko leave comment eto anampo se wo achichi a wonso kona kohwe wo yen live ewo eho doctor o kasa no ka wo ya bo complication ni bi nanso wa mo boni bebre me pese mi hu say bra obi afa de we ya wafa obi timi de sinani so fa time onya 20 years wafa to 30 years e de o how netimi kofa e de bre no me da se ye di kan eye numbness ananse beta achene nsa na ne nan oni pot sa no kure ni o ye dan ya ne nana ne nsa ba 83 is say nuro na ofa ye no a deposit toxin okay ewo ni pedua dum sa toxic dodo ewo ni pedua mu na ese ye twe nanso se won twen ya ebe ma ona ase na ona ase den onsa aboma 83 and bi work at time mo na kura aboma so won say onya complications of kidney diseases okay intine na beta atai won say the ni ase aboma so performance peja so ti ase ade be chuba ka se wa na enye nna no wa na ade so anka se na den eso no ye kan obi nso eye nausea ana se kata umu akata be chere kakra obi ofasa no automatically say immune system no so what you say it no obetimi anya sa yare no afei ne kan obi nso ye de bia ne moja ne be say
kind of mogya no ye quality and your quantity. Okay. Nipa dodo na wo quantity no but omu ni quality. Quality no. Iti sa quantity na say obi kura the case by ya nipa ko no wo quantity. O mogya na mo betimi atwe be gallons be yensia ma obi. Nanso enye quality. Okay. Ya kasa enye quality na say white blood cells na ewu mu no esua na so mu ni ahoden. Iti do na jo ntimi na wo so obi ntimi na jo free 11 ekwa kusi 3 na say mogya no wo bi but enye quality. Iti no bi ote san so lose quality blood cells no. So what you say? Yeah. You can't be also obey addicted. You know, pum. Obefa. So what you say? Titi do obesa oba no bona baso. Ba me catch no pain. Bibi no abey oba or bobo abaso. E ho na obeka wo why ade me da say aye me de. Ba opa agya no ho ne 3 days oba no review. O da bi o de yen ka no kore. One wuku kura hia abro so 3 days. Ni onu hia no nkai. Obekai. Unkai modern boy but unkai say no wada but unkai modern boy here den or boy so what you know ni abeye bie no ho ba obekai anything na ma bitimi ja wonkuro no so be man dey obedwen say ne waye ni totimi here den enya but wo ye den obeja so esan say ni awo ye no ne wura fi eti na impress obe please obi bitimi please oba ebe bo abi bitimi please oba especially in terms of sex ni can be also a brain tumor so bone no ni enti ati sa say wo de ade so beto adwen no so nti du ba bi entini ni bitimi pai so what you say brains nerves no bitimi pai bit pai a wo say clot and a blockage abam nti sa clot na ya na so ba bu ni say tai hu nketenkete wo mu bi bitimi si wo adwen no mu nti say bad sa pepepa ni brain no ya kan say wonya tumor so what you say mo jetimi time no kure ni brain tumor Ghana ha no ka say your operation nye easy ahoma ye de pamompo no unya bi wa ha ye craft outside because utimi ko bi adwen no so keke na won fa ahoma bia de pampa boy sorry sabe kon pam yo ni yeyi ye wa ahoma ye de pam especially but e bi ni Ghana ha intino enya de ese so na ho how don so afei ba ko so ye cardiac arrest obi o sa how no ono atimi to ro because na say asoma zikura me ne kasai ne kuma na chi agina o ne kuma na atimi loko so what you say it is you use car engine na you be can oil enim so what you say bo say race no ni nyina na ide aloko asizi it is na kuma no so ye da etie eno ka set me chi ni pedua ni gina o me nko bi o adwen ni timi chi ni gina ho so adwen pressure baso bibra ba eno da ta obi wetimi akoko ma be 6 months it's an sad nyama no and so no doctor enre ya mentwawa no enre ya want say papa peni ne yire wono a ne yire ne sales girl a woni ne was store no akofa sa aphrodisiac bi e de akofa no ma woda ne so na no wawu nti eno ne cardiac arrest no so what you say it no ehu heart attack ne cardiac arrest ni nyina timisi so onya heart attack po do betimi afa hoje so do betimi nya stroke obi nya susu so betimi asore na emu so onya sa cardiac arrest ne dia komana timi jai jumaye man jai jumaye bi na wo kan wo ye dan ye bekun enya de papa because ni pedua no wo ni obetimi he won ansa na obetimi atis ni ye kan yase no se bema ennamo a senia speed o de namo no ana se ni activeness no na kire se no ye active wo mpam yo se bema namwa ti se ni ye boss odi ahenkan o ye active e wo na dwuma yimi disare yere well etino se obema ye active e wo se ni onantia ana o ye na dwuma sa na o te wo mpam okay bema o ye do no ni enti san se moja no se na moja na ekọ no sa na wo be ye wadwuma yo moja ni mu ye du bebra so what you say enti no e ya na tide sa cardiac arrest no eba after last one meka eye owo obi of us no death obewu automatically so what you say da no papa bi a usa wo de ya de ma yi papa bi nso ono nso ne oba ekohye hotel bi wa Accra so yo he akọrọ no munro bia ne oba ne koda ye no so ade chen we wuda so what you say enti no oguo ene de wo ye dan a obi of course ati bia mu no hu akoye obefa so be because wanum sa nuro no enti de bia so no e no num so e so de koye adwuma umfa nkodo umfa nkobukaye ni ade ya so ne oba ye be den ebeda enti awie kura no
uwo ne twato uwo ne twato doctor obi say 21 years na okọ oba ho asisi a na nka 21 years kora de okọ oba ho no kreni efi 18 years Ghana ya mamre mu sa rankete eti ko onya 18 years nko ade ho kwan se okọ oba ho nti ho kwan se wokoyi na sisi ya yi wo se me kwa asisi ya na me ho asa ne minti no 21 years of aphrodisiac ye be kind of lifestyle I say ebi num nsa ena ebi we nampa so what you say eti sa niema wi anase nanum ye ne de o kan was manum ye me de sa afra rice ya ben crofo we pa ofodi enu achi yesi ba ku bi de pp hwan pizza very good and then crofo de yom hu bi ese bia bodan ha na me say o man ana kura o sha say so say ne ete sa na wo bo kwan say e mabu ni nyina nkofa sa aphrodisiac ni wi o da bi sa na tie o kwa America say drone o mo paro fa de kase wi ase nyina America de fa de kase Chinese for one time fa then we so what you so mbe ya ma America for anom o man biara enam dodo ye di nam dodo mu no e no munya sa o how we into ababu a wanya sa 21 years na dia ni die nye lifestyle nye so what you say en na de sa how no aba en no na de sa how no eba enti doctor esi anu to mabu no yifoi ka bibi kire wo mo kire say mo hu say de o mo ye no obi timi kura hu oba keke wosi mape na wa mpeni ntini da oba ne peni na wosi okoku ni hu ade ne kura wosi ofa 5 mg kura wosi odobo no fa no be 30 mg because okọ pra oba no edu ebi si wa kra Trazako estate na we ma na emesi ni na oso abo oba ho ka de bi otetema no na so oba ni fie no eti we de oba na hyedebo so beba eti o frame say me pesa aduro ni binye den e ma no na mpanso no ye to sa aduro ho na yesika wo say no say ne bo ofo e wo outside okay by baharo ma ye to na boarding pa eti ye no sa no e boa yen eti no kure no baje di say me di aduro ni ma no wie e na mko bisa ade chi na mko bisa so ba ya so wa ma eti ne de ne say wa bo ba no ho kade de se say we dey o tini na one day untini one day ubewu etinu kan papa mu no no kure no he na make say e tora bi nso a ye mfa ye so ne ye ba nso ba bi wo ho mu a ohia ndodo sister bi a ebri bi mini ni share about 2-3 years ago waka chem say be man ne da wo ne ba mu enye ne de ejo de fa baby ojo so fa no yo enti de ye say o ti ase nyina say na se kwan no so so what you say enti be ma ben na o he be den e be so no it is a way of babu na so okofo ba ti say ya odo ye overwork it is a so yero so fa nuro no no akoko ye adwuma no so what I say so overtime into your card one as much as koye nti no etu mabu no fo say no kure ni ebe ya hwehwe wo so ene wo ba ye wo akokora bi wo ma wo ye dan ya ne yere ba akopɛ no hia nanso oya se me kai me mabu bremu pa na fasira me giram na enti ne ya o ye ba akopɛ na ne yere so demand ba ko no hu ne say ya desoa but enno so na ye so ba ne say ba akopɛ sa na wo so aho ode be den e be support o iti fa ba ko ma no so ti ase e na no kurani unu say wo ko ba ho wana wa ya ne nya hwiwo mu first 10 minutes 15 minutes na ede no ni aka na de mobu e fifire e fifire fini so ne gu oba no so eno sa honom kankan na de be se oba no etie no so ye tu ma mema no fo se enye dodo no titiru ne hia so enye obi be se dodo wura enkohwe kete wese ahomka wom eno na anika no kina bi fro oba na ono so be den obeba etiefo keterese ahomka wom eno na ye echen dodo rewura na me kai wo se ahenkan fo mu de mrejumedie e na wasogu so a wutie no eno nti no ye bebe yen phone lines no atumu wonso wadwen kire bi wo wafutuo bi anso de be ma mabunu no anampo se wonso wafa bi pen e de na eye wo doctor wa ha ahomatrofo no ye 0201944485 0201944485 and 0554820910 0554820910 bia wonso wa futuo bia wo de opese wo de ma mabu no fi say ye bra ba ko na kwa migeizi wo de message bia ba wo Facebook
Also, the use of aphrodisiacs is really killing a lot of young guys. Perhaps it has been requested by the young, energetic ladies. Doctor, Bema, Okofoba, was say, media, me pese o koche inti no kofedru. Me pacho, yenya ofre for bako. Hello. Hello. Me pacho wa pomu de no agye me so say wo me amensem. Wo me amensem. Udi ni baby a wo free. Ne kwa me kwase fro dan utan. Me pacho mo adwen kire ne nkoma yi. Me bese mbuja se ma fedru am for babet. Me ho about first one, second one is also me infected here now. Okay, yo. Mate, Dr. Ebeyi Wano, Dr. Ebeyi Wano sisi da se wo free ba dwumadi eso. Da se. Me pacho ho matrofone 0201944485 and 0554820910. Dr. Pacho say wo chiro questions no. Me pacho. Ai, yenya free for. Hello. Hello. Wa pomodin. Wo me amensem. Me pacho din ni baby a wo free. Devre me Daniel me kase fie nyina be. Me pacho mo asem bisa no enkoma yen bra Daniel. We de ye da mase ne nkyerɛkyerɛ pa mo de able. Sisi a mebro ni ye nyina ye hu. Ese nduro fa no enye. Na me pacho na me busa doctor say on the radio so at times ebi mo ye announcement. Na be ma untimi nyina so ye a wonu maduro si untimi nyina so ye a wonu maduro si ebe bo ani ade. Na se nduro no so na no de eye ma embemu ana se no so how be yo ye da say so freba dwumedie so bra Daniel Dr. Ebeyi Wano ebrepem na me kwaso akati for sa homatrofo ne 0201944485 and 0554820910. Hello wapomodin. Hello wapomodin. Obeji me so say wo me amensem. Me pacho di ni baby a wo free. Dr. Somuani, the Catherine in Tiamwa Johnson. Me pacho Dr. Somua, ma wadwen kire no enkoma ye. So, we see common na me kasabu no. Oba say edru no enye mani. Say enye mani pa we are penny we are kwala enye ma. Na afi eden na afi ye. Oh, Doctor, Sanfre, Esabra, so ABM, Sanfre, Esabra, BM, 0554820910, 0201944485, 0201944485. Hello. Me pacho wa pomodin. Me amensem. Me pacho din ni baby a wo free. The Family, me pacho ma was also wo contribution and I say wadwen kire no fagu o man. Ma gen cheli se me on baba kuna me on san super be man no problem yo ana. Okay. Yeah, that's it. So for badumedi so Dr. Ebeyi Wano, yeah, that's it. 0554820910, 0554820910, 0201944485. Hello. Me pacho lowa radio set ni ma me kakra why. Wa pomodin. Me pacho din ni baby a free. Oh, ya me quick mark me si adem na ba ya me kasa okay. O kasa okay mu me pacho mo adwen kire ne nko okay mu man. Wani mana pacho ma enu ndo di fe mana no ma na ye dey. Enu ma onye bi fi ma na dey. Wo bisa me on. Na wa fe bi da. Oh, me ya me fe bi da ba me pempo. O mpe on. Eno na doctor a kire no yeda ase se ofre edeba dwumedie eso 0201944485 0554820910. Hello. Wa pomodin. Ekura wa wonsem. Me pacho din ni baby a wo free. Dr. Somo Amasaba bi. Yo doctor mpacho yetio. Me person bi sa doctor say edru no ipakuo ben na eyema o mana say enye mani pa bia o ti asa do. Okay. Ana de so suminu ye wo me herbalist ye wo herbal medicine no so etimi di sa adwuma no na no so no oka ho asem say. Okay. Doctor ready wa unia doctor. Yeah that say Dr. Somo asa ofreba jumedi. Yes. Hello.
Cause you lose your friend for me. 0554-820-910 0554-820-910 0201-944-485. Hello. Hello. What poor Mojane? I want me at Miss Me patch Odini baby out free. I just want to for me to fish to me and could do. Okasa free sum nyame kodru. But Okay, me patch ma wadwin channel koma yen. but so me said to them for about me down and so me them you would done at the action. No some fetch na. Ose won fa aphrodisiac ni bi da. In fact for that some me there about say to one and so me them do that. Okay. Yate. Doctor Achuro obeyi wa no why? Yo yedase. Yenso yedase pass ofre ediba dwumedie eso. 0554-820-910. Hello. Wapo mude. Hello. Wapo mude. Oh. Hello. Wapo mude. Me pacho odini baby a ofrefi. Odike mpacho mo adwe nche nkoma yen. Pacho bush meat ne if you are a portrait, difference on Zoom, say. Yo, effect a woman or anything. A bush meeting, and maybe what's a cocoa my hand. Like what person who difference say what bush meat in a poultry, a cocoa near Fiaco. Oh, okay. Yo, yeah, that's it. Dr. Ebeyi Wano, 0201944485, 0554-820-910. Hello. Oh, kose. Sanfre na bra dwumedie esubiem. Aphrodisiac use ni effect ni complications. Ebi aya open ana wakofa bi mabibi ato so pen. Wakofa bi anka wuwu pen. Hello. Me pa cho wapo moden. Awo me aminsem. Me pa cho odin ni baby a wo free. Taxi driver David ba. Me ka se fi me kem. Yo, Bra David, me pa cho mo adwen kire no enkoma yen. Yo, me so ma dun say akare se be se doctor say. Ye mi anu ma mani di na almost ya no mo so mo nu mo ko on say be on be ma ye akete no. And also that wo effect wo so ada. Na be me. Yo, Mate, Doctor Ebeyi Wano ye da si ye pa doctor. Ono so ne de no. Ai 0554-820-910 0201-944-485 0201-944-485 0554-820-910. Aphrodisiac use enura ye fefa said ye bema ye kwampa so agudi a ye beche nsunsanso ni nyina na yaka ho asem no wo asem bi se bi wo adwen kire bi onso wa fa bi ama bibia ye open ana ene 0201-944-485 ana 0554-820-910 onso frɛ na fa wadwen kire no ebra sese ya. Hello. Wa pomuden. Me aminsem. Me pa cho din ni baby a wo free. I have been Prince Light because I feel down kwanta. Yo, Bra Prince, mo adwen kire nkoma yen. Oh, Vodafone for Emperor for what? 0554-820-910 0201-944-485 0201-944-485 and 0554-820-910. Ubetimi afre na wode wasim bisa wadwen kire ni nyina na wode aba. I na make kind message be on Facebook. You know about the use of aphrodisiacs is really killing a lot of young ones and young guys. Or say perhaps it has been requested by the young energetic ladies. It's not Dr. Mbisa say we bema and answer we bebuna wesiso. Now oba woni ne tia na woni ne twem pana no wo ne hu bia wo se ko fedra. E wo se won so ko fa na. Oba no obo wa mana. Ana say obo amu owu ntam. Na daachi aboa ono amwayi wo wade so na firi no so. Yo. It the way nya dey see so. So ono ababaawa na se kofa nefa. Oh da bitie wo say na meka ye o mema ahoro. Be obeba bi wo no watim so o ahode obetimi dey say ne so ba no. It mo no anko hwe ne type. Okay. Na wo de nye ne type no. We be say nye ne class no. Okay. It ja no na wo ko wadim. Na say wo se chenchina ti tokro bi abewura mu dia. Ene ube lumba besie.
Bedaji. Okay. Now, doctor, question B. Yen no answer no wako questions in your so. Or say no more farmer mo be my kesi and so. No cranny and also my hubi pain. And your friend enlargement. Or fight me man yakesi. But may come what you say cabia and in the swing them. Yes. When you go on her body no I shall bear more the bema. Okay. Doctor, me pacho. Hello. Hello. Wapo mo den. Me am Mr. Me pacho dini baby a free. Kwame Taylor wadwe nche ne sen wa fa bi da on. Oh, Deb. Ojidi. I am mami fo. Enye ma wo. Ma wadwe nche nkoman. This as this and so ya. Nse member na o ma ban. One for that. Na was the o ya da ntu meduma na o hu ho na why say. Cinema ya da yes we are fan. This is ya. Ibesi na ya da ya jai. Doctor yo Mate. Bra kwa me yeda se pa so free badge medi so hello. Oh, your friend for we ensa entimi anka no. Doctor. Entino ka bia de no so engine de tum. No krani untimi kofa autocrator engine fa ko tutiko. Hello. Wapo mo den. Me pa so din ni baby a free. Yo, Sister Millicent, man, in command. Me patrona, me person be say, aphrodisiano, persevere, the manufa, or effective or banusana. Oh, okay. If you so after a contribution. No, me case aphrodisiana, I say, and Corano Fefana, yen you to near Fano. A bit near as a result of information centers in it. Pharmacies or more advertisements in a domain because I say no, I told you no, but it's not me person can make my dream say, and can be a media sending others and come me boy. Now educate Sanka is so at so okay, so okay. And about your being so because I said, you have one for this and a bit to me, I had child bed. I said, when you my bit now. Okay. One you may we no. And I say, well, no, say, we bet me in the course of that now, one you know, a been effective you a fetus. So, oh, okay, you. Yeah, that's it, you, yes, yeah, that's it. Hello. What poor day? Oh, me, I mean, some. Me pacho dini baby, I'll free. Me pacho, friend, Frank, because you, Bra Frank, man, in command. Me pacho, the same doctor say. Worry. I mean, a bit of my con won't be a drip. When you think, may you give me the so now the same doctor say, as the same said, do dinner, but the man and Salam and another, as the same do money, and then a day. Obano ni muodu. Me patcher there be. Mo, Ninufu Moha and Ninufu Modu. Ninufu Moha. Yanyamwa and wife, Fatching. Yo, yeah, that's a pass of free badge meji. So, doctor, yes, me pacho yentimi fa free phobia be mo friend yentimi phobia be na yentimi emu ansem ni nyina ano. Doctor, na o kan bibi to aso o na fe. Yo, etin sa be ma no. Ye ka se obe ne be ma o pese ne be ma ye kese. Untimi mfa sa. Na bi ni onyankopon hwe ne be boa wo. And on the mound. Obi akọfe bi ma ne be ma na ye horodo sisi a ye bi. Wa say we you sase ya. Omo mo Facebook no, mo hwe your Facebook no. We you sase ya sa na akoma kase tie. Nti kuma no onyankopon hwe body no. And on the sa akoma kase ya ma wo. E ma wo. Eti adwuma sese ye bia no, wasusu am body ndeda. Etu ye ma ne buru so bebra. E mo wadi pebia. Eti se ne wadi di amene aburu so. E fa so mdwe mre. Afei se misa hore didi so no. Kwame Old Town. O say on fast e dro ni bi da. Now so no obada first one ho sana second one di nsunsu so bi bebre na na ukure nka first one de wo nsiamudie na ye mpaso gro no first one anke de wo na second one de eno na adofo di omo ho komoko akire okay eno de ukure ni ye de gigi ye ni ta be na wo di tukwan eno na wo se wo di tukwan ko Dubai e wo mpam nti no se wuntimi tukwan ko Dubai a e wo mpora a wo te mpam anye be ye se na America wo ba bra wo da mpam no eti second one de ye se wutimi ye den etimi digi wani ko akire kakra
Nti no sa man sa ya na ha adwen. Nti so wo ho sole first one na wo ye wi second one no. You say nipadua na nka se du ba bia no we bo break. Say be ma na oba hia wi abo say be ma na wadwo. Sa bre no ohia so rest. Nti o rest wi no be say asore ama wo. Sa na nke ye no. On 50 preko pese chinchira che wo sore no. Na bi ense se how say do how kese le ba. Daniel nyina se nso o say radio programs ahoro no so advertisement ahoro no no kan wasem. Who say obi a woton na ade bia say obo ho dawuro. Sa woton ade na wa bo ho dawuro. Ati say nia wa so kane ade ase table ase. No krenyen so e wo ha say no so na ehia o. Oba ye de be jewo. E bo ho dawuro ma o. So what you say? Because ye jai o mo so a, ye so ye nya sika. Na munya sika no doctor adenti na ya more emphasize more on the side effects. Un say as a wo no wo dwen wo sika ho. Wona bia say wo frɛ me betra han. Wo ti ye nkyerɛkyerɛ side effects nso bɔ ne ewu mu no. Dodo na no ye nya ne saa. And a radio program radio station say what da dodo say na tai ka saa side effect no ye nka. So what you say? Nti no de bia ne ono ton na de wa beton na de. Nti say wo ton. Na say mo amoton ne de mu nim say so we nyina wo ho. Ma kra mo nom bi. Mi hu bi kra da. Yo. Mi hu ni say beton mo bi. By pass me de bia to me tekrema so mpo ana ma no ha me lips mpo mi hu bi da. Yo, ene etiefo. Da bi ye de ne. So what you say? See any how we wom. Nti de yemfa anya adwuma sa. Nti no ye de gie sika sense ntwerofo. Nanso won so a wo to no. Etu so kana asem no wi a undi mfie se yemfa. Undi mfie se yemfa. Obi oti se so hwe ne ho yie. Eti no kure ni. Aya na ya ye careful kakra. Afei ye nua be ma Dr. Sumua. Obi sa say so yen so a omo ye apobodin titiru heba no so naturally sa na ko Nyankopon ye no. Eni ti de kan say di nuaba di nnuane ahoro ti say fruit and vegetables. Atosode ne ade no. Ni oye na natural raw stage no problem ni ho. Okay. So as you say eno no o ye se na be boa wo ama ebribia no betime nya hode. Na wa hye no so omo ye no sa raw natural one no. Of first I do no wi a ko toilet. O ko toilet ye my immune system na kidney mu da ho a. No kure no ahwe oba be dwane. So what anti kare papa mu no wutimi ma aduro sa say mod pakoro ko toilet a. Ayo si ko aduro. And try. A type boa sa. Eno sa na haban de ya na boa. Nanso ho amua ya betimi de ama no ano no. Na emu say nye plant that say chemicals there yetufu nkrofo nya hwe. Acho sa bisa ba ko bi minim say. Ba ko bi nso o say ono nso ehifo ne hia say nkokoro wa na say brantie. Eno nso sa asam na obi sa ye no kure ni. Enka de papa mu na nkempenifuo a o mani afi na nkehia nya brantie. So what you say na nso ene no brantie no nso no ene mudi o ma no kura say nkokoro no. First no be ka ne akokoro ne yawe na buru nyam. Enso ene ukuta one seed kura be nya chicken yawe. Ise ukokoro kura mto ya chi awie kura mto 50 pesos. Eti no ene no chicken yabu. Ene nama e de sa ha ne ba no abu ye nya bidi. Eti no titiro akofo su ya bayi. Eti no e ba no sa o ye dan obi abenya biedi. Eti brantie nya sa yare no. Na nkokoro anso ye den enya sa yare no. Famiye o say onya release first one ya. Second one no aya na otimi san sore eya adwuma so nsusu aso bi. O second one dey ni nsusu aso bi eya no deda. We otimi ya first and second kura ni problem. We ya third kura ni problem. But provided say on for adro bia na wo de wo natural ho den na ye den. Eye asem bia ni ho. Afa ye nua be ma Kwaku Michael nso o say den omuno onya film o say overifika mu. Ai send ya wu di fufu a wonya ho di firi mu no na obinum sa na ni je ne kra ani je no na sabi obinum jota no dwen se wanya de papa aye no sa na ono so fa sa nuru na ohunu so wanya bibi papa aye nti no ye ntimi nka ne se den na omunya firi mu but wo da wonum bi no da Nyankopon ase na emfa nhya ho na ntu obi fu nso so onya bi na so obi nso ye bi nso a to no fu na ebe ya onyai osagefo abeku o say otimi na titiri we fi anajo 11 ekosi 3 so one na a problem e kire say why brasses ni nya adwuma a doctor for the nurse we woni padua mu no omo nya adwuma woni padua mu na wo doctor ukọ ward na doctor nya adwuma nurse nya adwuma ukọ ye de ho o san ko fa yare foforo ba nti one na fa yare foforo eti ye wi a betimi afa ye personal number no ye we draw bi ye betimi afa bu akọ ye futuo keke ye betimi ama na futuo futuo no ye de mana e be boa no ama problem na so ate afa ye nua be man so a friend ki osi bushmeat efi akụkọ any poultry no nzo so be ne wom enka de papa mu bushmeat no tawe a aya na unya nkwatenten kakra esen efie mu ano nyeti ati sa de say
aboa bi a wo nwura mu we ahaban no the lifespan wa so wo pese wo hu se de wo kwa be ya nkwa tenten be a wo na tenten be ya eya ejina ne wudi so emmo ate say efi akokọ enne sa nkokọ poultry nkokọ no utadi a omo nchero mawu aboa bi o nchero mawu utadi a wo so nchero mawu yare e be bo na be mena wu sa na wo so be den we dan say research bi e buy e wo Ohio University e say gum say COVID-19 kura no e say COVID-21 e kam wa oh yes sa yare oh sa mo ahoro no mtifie sa yare no so be den e bon enti enne so ma nnuane a wudi no o pa chekraman to na ma ne bindi ma ne di be afe mfie mienu bo sa kraman be nya hypertension sa na nso di a wetime nya sa yare no enti no kure no e say e careful e wo sa nnuane a yedi no poultry bushmeat ne dia de ni nyina e wo sunsanso udi a e be ha ne papa mu nka wo wi anka betoto ama srade na nsu ne wo mu nyina de afiri mu ansana wo de ye aduane ba na de srade ne ba ni anope do hu say nkwan die aha nkwan die ne tija e ye yaw dabi e be ku ntem kura afa David ba nso taxi driver o say omo mfa sa nuro no ai ma on be ma ye kese no ye yi ano deda on ye di kan yi ano no nti ye no de afa prince odan ono de kate nti ye be ko ye nim kwa Taylor nso kwa mi Taylor ono nso o say ma bi wo ho no kura ni aba bi nso obani nti ajo ye den obo modern so obanim sa nuro no ana o hye me ma no kura mom ye medical ka obo amana so wo pese obo amana ntam ma wo de ya ene ye yere ho obo ama Millicent odan obisa say emma no so e wonsunsun so bi wo mo so e wo baby fetus no ye di kan obisa say ono oba na one be ma ni hia no so oba be ma na no mu na aduro na wonsunsun so bi wo no so oba be ma de hu so gu mu ani padua ni yi ni epe natural sa da ni padua ne te be ma de sperms gu oba mu a yi ni epe na ne empe no wa yi agu that says yare de a ene ni padua ne be fa ba senye yare na say ti say enuro bone na wa fa de e ba be junso agu e fa sunsun so bi a na emu no be mo wo ba no so ubaji overdose ubaji na ho ubaji nya wo mpe hanti no asa wani nje mpamu agro no mpo ena se oba no so nyem so ansuan so bi anyo un se wa hye no so a se wo ne wo hokafo da hoda so nyema wo de fa nsa to yefu no so akora de wo so unya de nsa to yefu no so akora ne bedwane eza se wo de nsa to so shadow bi ayeden abekata no so enti akola no mpo no heat bi wo ha ompe ena shadow bi nso wo ha ompe ena light amount of light bi nso ha yeden ompe enti se be ma no dacha akola na betimi ase yin sen no titiru bira be ma no ne be ma wakakra anasa wo ba no doctor bi atufu se wa wode na no omre e so ye careful be ma no dagidigidi obese yin sen no enti obetimi anya miscarriage eno so eya na ya hweye afei ye ni se bi se mi ni nyina no afei ye nua be ma Frank ofrefi adwubue o say oba bu ho mo ntefe onya feeling bia eno so yo hawo enti no kure ni unse bibisa se no fu modu oni modu oba na nkasa no owo estrogen problem ana se the hormones no asa oba hwekra no wawo ma dodo wo ma ba ko ana mienu ekwa sa ha no beba oba no hu se no fu mo ha ti se sebe mfa nche yen to de bia ti se charweta na che se the feelings na yeren ebeti akọ automatically ti no obetimi a pe doctor bia mo na boaro na watimi aboara mo na se balance ne hormones no bia na so ma na duro bia ma na estrogen no akosoro a hu hia se obefa aphrodisiac no feelings e duro no okay yo doctor o final way yo de bia me ka se ofre ba be hwe wo nanso your personal number no o pese wuti a ene ye be say program words of wisdom ye be na nadwi about 10 o'clock a ye be ka sa fa ni padua na ho apomuden ho ofre 0554 136935 0554 136935 baby obi a be doctor ba kwa am na be hwe wo untu ahwe afi ye de aseda so emma mo titru ahenkan ye me de be ka se radio station we am ka me hu be bia nka me nam ba na nka me nam awiem na so ene bia so ba benya condition kakra afa me ho hai aha ntino nyakopu nshira mo titru ye boss odi ahenkan afi nso wo nso mamenes nyakopu nshira bebre ama mfa so aba me so nshira ka wodi yo doctor ye beda wasese ye to nsafre wo no waba abeka yensa madwumadie aye kama etiefo ne ya kyerɛkyerɛ no o mwati ni nyina omo ton na nkasa no omo nnum bi because omo nim nsunso bɔne a ɛwɔ ho enti sɛ ne wunya saa akwanya itie dwumadie bi na sɛ woyɛ bia mesrɛ ene ye gyae
jai because when we are ebekwa kofa nsusuanso boni afi 30 years 25 years no wenya stroke mesre yen put stop to ni nyina na yen use yen natural energy na nkasa yen nidi ye yen so yedidie mu ye yen ti mojanam hwe so yen ti srade so ebema ye gina ye na yen hwe se regular exercise ebe ye part of us yen hwe se ye besenya enough rest and sleep ebe boa ama bibia ye kama sense wo bekwa kofa aphrodisiac na later no bekwa kofa ohaw aba abetu ni pedua eso yenua baba ko nana abna wo so wo hwe yen e wo Facebook pa yes sister I'm so glad this ampa ben wo say well done radio nurse and doctor, God bless you all. Sister Gladys, God bless you too. And I bra nana Kwame Gazy one also at the commented by my kind that was the use of aphrodisiac is really killing a lot of young guys. Perhaps it has been requested by the young energetic ladies. Intina me say jina where you so aka say okọ ọba ho na so ọba se wonya de enuti ko no maduro ne ko wu a mesre onso tu ho fo bi se wuwu a dana obeware bema foforo nti fa oba hwe wo ho na hwe wa ho odin na fa oba obetimi afeisi no yo yedamase me amedi dwumadie ho chia me media any radio nurse Awurabena ya bedwani a yede ne ba ne nso any Dr. Owusu ansa na me chia me maame anti Magi Calvary a wote Bangalo na wofa Calvary a wono nso ete aboabo heya me koso anso akai mo se nyame ya adoma echina 10 to 12 p.m. odo enter ban dwumadie no de bremo live and colored enu titie wo bi fra wo se me yire me ne hia enye ne de me yira tinka e wa akire ye kire niam bebre obi wo kwa anye na tinka na wa akire na emumu no kwan a wo fa so ne hia ne kora no emfa kwan mu intebasa won ti de bia won nya tinka bia enu titie wo don taban mimi de bia bra no ndu abokosi se dumienu ebebo so na tietie sa niam nyina na fa spice wo marriage no na ma bibia enye pepepe me number no 0546827329 0546827329 o how be o problem be bibi kire wo so efa pomuden ho wo ye dwumakuo mo pese ye bema mo health education ye ne mo bekasa efa mo pomuden ho ma bibi CPC ta wo betimi afre number we say na ya ba be ya mamo fefefe medamo ase ye de dwumadie no ebesi ha bye bye.